Sindri Þór Stefánsson var í dag dæmdur í 4.5 árs fangelsi fyrir aðild að gagnaversmálinu. Dómurinn segir að Sindri hafi verið höfuðpaurinn og brotin stórfelld. Alls voru 7 sakfelldir. Forstjóri Hvals HF fagnar skýrslu Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands hvalveiðar. Hann telur að veiða ætti meira og af fleiri tegundum. Hvalasérfræðingur segir óvíst að þannig megi stækka fiskistofna. Íslenska karlalandsliðið í handbolta komst í kvöld í milliriðla á heimsmeistaramótinu eftir sigur á Makedóníu í hreinum úrslitaleik liðanna í München. Þau sem fá ríkisborgararétt í Danmörku þurfa nú að taka í höndin á embættismanni þegar þau veita réttindum viðtöku. Reglubreytingin hefur verið gagnrýnd og sögð til höfuðs fólki af ólíkum trúarbrögðum. Heimsmeistaramótið í knattspyrnu lof mér að falla og Rúrik Gíslason eru meðal þeirra leitarorða sem voru vinsælust á leitarvélinni Google hér á landi í fyrra. Komið þið sæl. Sindri Þór Stefánsson hlaut í dag 4.5 árs fangelsisdóm fyrir skipulagning og aðild að gagnaversmálinu. Í dómnum eru brotin sögð stórföld og þaulskipulögð og að sakborningar hafi gert sitt ítrasta til að villa fyrir lögreglu. 7 voru ákærðir í málinu sem snerist innbrot í 4 gagnaver í desember 2017 og janúar í fyrra og tilraunir til 2 innbrota til viðbótar. Rannsókn málsins var mjög umfangsmikil og lögreglustjórinn á Suðurnesjum sagði það eitt af stærsta sem hann hefði fengið inn á sitt borð. Andvirði þýfisins var metið á 96 milljónir en tjónið 135 milljónir. Búnaðurinn ófundinn. Á meðal ákærð var Sindri Þór Stefánsson sem sat tíma í gæsluvarhaldi vegna málsins. Hann strauk úr fangelsun að Sogni í apríl í fyrra, flaug til Svíþjóðar en náðist að lokum í Amsterdam, skömmu eftir að mynd af honum og tveimur félögum hans birtist á samfélagsmiðlum. Hinir tveir voru líka ákærðir í málinu. Í dómi héraðsdóm segir meðal annars að ljóst sé að Sindri hafi verið höfuð paurinn í málinu. Hann hafi skipulagt brotin, undirbúið þau í þaula og notið liðsinnis annarra ákærðu. Brotin telist stórfelld ekki einungis vegna þess verðmæti sem stólið var, heldur einni vegna þeirra aðferða sem beitt var við undirbúning og aðdraganda brotana. Brotin hafi verið framin af mörgum ákærðu í sameiningu og þeir hafi reynt til eins ítrasta að hylja slóð sína og villa fyrir lögreglu. Augljóst þykir einnig að þeir hafi sammælst að veita lögreglu engar upplýsingar og að nefna aldrei samverkamenn. Sindri var ekki við dómsuppsöguna í héraðsdómi Reykjanes í dag en aðeins einn sakborningana 7 mætti. Sindri fékk þyngsta dóminn 4.5 árs fangelsi en ákæruvaldið hafi farið fram á 5 ára fangelsi. Matthías Jón Karlsson var dæmdur í 2.5 árs fangelsi og Hafþór Logi Hlynsson fékk 20 mánaða fangelsisdóm. 2 sakborningana hlutu 18 mánaða dóm, einn var dæmdur í 15 mánaða fangelsi, þar af voru 12 mánuðir skilorðsbundnir og loks fékk einn sakborningur 6 mánaða skilorðsbundinn dóm. Þá var sjömenningunum gert að greiða Advania eiganda búnaðarins, samtals rúmar 33 milljónir í skaðabætur, en fyrirtækið fór fram á rúmar 56 milljónir. Við svo sem ekki búin að fara við dómi sjálfan, niðurstöðuna eða niðurstöðukafla dómsins, eftir að lesa hann, finnst það harður dómur, svona með við allt. En það verður bara svo tekin afstaða til áfrýjunar á seinni stigum. Bjóstu við mildari dómi? Já, ég gerði það. Þorgils sagði í samtali við fréttastofu undir kvöld að líklegt væri að dómnum yrði áfrýjað. Fyrstu viðbrögð eru bara mjög góð. Þetta er það sem við lögum upp með. Og við verðum að held ég að teljast bara mjög sátt. Telurðu líkur á að þessum dómi verði áfrýjað? Það er erfitt að meta akkurat núna. En nei, ég tel ekki líkur því, ekki frá okkar hálfu. Ég held að við séum sátt við þetta en nei. Hvalasérfræðingur hjá Hafrannsóknastofnun segir ekki unnt að fullyrða stækka megi fiskistofna með auknum hvalveiðum eins og höfundar skýrslu hvalveiðar fullyrða. Forstjóri Hvals HF fullyrðir að leyfðar verði veiðar á fleiri tegundum hvala. Þjóðhagsleg áhrif hvalveiða er efni skýrslu sem Hagfræðastofnun Háskóla Íslands skilaði sjávarútvegsráðherra í gær. Einn skýrslu höfundar sagði fréttum RÚV í gærkvöldi að hvalir éti 7-8-falt magn á við allan fiskiafla Íslendinga. Auknar hvalveiðar hefðu jákvæð áhrif á fiskistofna. Í skýrslunni kemur fram að ef hvölum fækkar 40% leiði það til 2 milljarða aukningar á útflutningsverðmæti Íslendinga á loðnu og þorski á ári. Ertu sammála því? Ég get eiginlega ekki svarað því fyrir víst. Við höfum ekki viljað ganga svona langt í okkar af útreikningum. Við teljum að sé að of mikil óvissa til að geta sett tölur á þessa hluti. Hins vegar það sem við höfum gert er að leggja mat á heildar afrán hvala sem er svona notað í skýrslunni til áframhaldandi útreikninga.
En það er auðvitað nokkuð löng leið þaðan í frá í að meta áhrifin á fiskistofnana. Eflaust eru áhrifin einhver, en þetta eru mjög flókið vistkerfi sjávarins við Ísland. Hvalur HF veiti 146 langreyðar í fyrra, en kvótinn var 160 dýr. Forstjóri fyrirtækisins fagnar skýrslunni. Já, já, þetta er bara takk við það sem að reiknaði með. Ég hefði mjög hissa að það verið allt öðru í sísku. Hafrannsóknastofnun byggir sína veiðiráðgjöf fyrir hval á tillögum alþjóða hvalveiðiráðsins sem miða því að minnka hvalastofna í 60%. Finnst þér að þetta auka við hvalveiðikvóta? Nei, ég svo sem er alveg sáttur við það kerfi sem við notum í dag. Já, já, ég það mætti alveg auka þær og þá hefur það áhrif á annað sem að menn hafa þá haga af líka eins og fiskveiðar og þannig. Í skýrslunni kemur fram að útflutningsverðmæti langreyðar hafi verið 11 miljardar króna á síðustu 10 árum. Kristján segir að kjötið af langreyðunum sem veiddust í sumar hafi verið sent til Japans. Fyrirhugaðar veiðar Japan hafi ekki áhrif á möguleika Hvals HF til að selja kjöt. Kristján telur að leyfa mætti veiðar á fleiri hvalategundum. Við veitum hér sandreið hér í árum áður sem kemur hérna upp á landinu svona í ágúst-september. Þannig að það var alveg tilvalið. Kristján, nú lýst þú gera þessa skýrslu. Hvað þarf að gera með þessa niðurstöður? Hún þarf að undirbyggja ákvörðun sem ég þarf að taka. Það hvort að við höldum áfram hvalveiðum eða ekki. Og þetta er liður í því bara eins og ég segja að undirbyggja þá ákvörðun. En nú leggja skýrsluhöfundar þetta til auknar hvalveiður. Ætlar að fara að þeim niðurstöðum? Nei, sko, Íslendingar byggja nýtingu auðlinda sinna sama hvort það er í hafið og landi á ráðleggingum og ráðgjöf vísindamanna. Og megin markmið okkar er það að stunda sjálfbara nýtingu auðlinda sem að byggja þessari sömu ráðgjöf og það er ekki fyrir en að við fengjum slíka ráðgjöf sem að kostar mikla vinnu og úttekt sem að gerðir á grundvelli staðla sem alþjóðlegar stofnanir setja þá fyrst þegar að slíku leki eftir til að langan tíma kæmi að ákvörðunum einhverja frekari nýtingar. Hvað veist þér sjálfum? Ég hef verið þeirra skoðunar og hef ekki leið á því að við eigum að nýta náttúru landsins samakvort til sjávar eða sveita á grundvelli sjálfbara nýtingar og það höfum við alla tíð gert í Íslendingar. En er þetta ekki svolítið erfitt við ríkisstjórnarborðið þegar að Vinstri grænir hafa nú álykta gegn hvalveiðum? Það kann að vera sumum tekið þetta þungt en megin atriði stjórnarsáttmála ríkisstjórnar er það að við ætlum að byggja nýtingu auðlinda, þó ekki væri nema þetta umdeilda mál sem að oft kemur komið til umræðu núna upp á síðkasti sem er fiskeldið. Við ætlum að byggja það upp á grundvelli vísindarlegra ráðgjafar og þannig höfum við umgengist auðlindirnar og það munum við gera áfram. Ætlir að fara með þessa niðurstöðu á ríkisstjórnarfundi fyrir ámál? Ég kynni hana sjálfsögðu, við höfum sett skýrsluna á netið í gær, þannig að allir geta lesið og nálgast þessa niðurstöður. Þessar er stofnuna sem að vann þetta minni beðni og á sínum forsendum að vísu en það geta allir nálgast niðurstöðnir og ríkisstjórnin fær minnisblaði í fyrramáli, já. Kristján Þór Júlíusson, takk kærlega fyrir að koma hingað til okkar og það verður nánar fjallað hvalveiði skýrslunni í Kastljósi hér á eftir. Höfundur skýrslunnar og formaður Hvalaskoðunarsamtaka Íslands kom í þáttinn og ræða niðurstöður hennar. En þá er það pólitíkin. Kjarasamningar verða stærsta og erfiðasta máli fyrir ríkisstjórnina á vorþingi því kallaðir eftir því að hún komi með virkum hætti að þeim. Þetta segir prófessor í stjórnmálafræði. Hann segir að fróðulegt verða að sjá hvort forsætisráðherra takist að bæta samskipti stjórnar og stjórnarandstöðu. Fjölmörg mál bíða afgreiðslu Alþingis þegar þing kemur saman á mánudag. Afgreiðslu samgönguáætlunar var frestað fyrir jól og samkomulag náðist að ljúka henni fyrir lok janúar þar sem hæst ber umræðu veggjöld. En önnur mál verða þung. Stærsta og erfiðasta máli fyrir ríkisstjórnina held ég að séu örugglega kjarasamningarnir. Því að þó að ríkisstjórnin sé ekki beinn aðilið að kjarasamningunum, þá virðast mál líka þannig að það sé eiginlega virðist eiginlega vera forsenda fyrir því að ná einhverri lendingu að ríkisstjórnin komi með virkum hætti inn í þá, til dæmis varðandi skatta eða tekjutengingar eða húsnæðismál. Þá segir Ólafur að átakalínur í mörgum málum séu ekki skýrar milli stjórnar og stjórnarandstöðu og nefnir máli eins og áðurnefnd veggjöld, þriðja orkupakkan og sölu bankanna. En mun þá reyna meira á samskipti stjórnar og stjórnarandstöðuflokka. Það hefur nú verið talað það núna í mörg ár að eiginlega allir vilji bæta samskipti stjórnar og stjórnarandstöðu og taka meira tillit til stjórnarandstöðunar en hefðbundið hefur verið í íslenskum stjórnmálum. Það hefur hins vegar reynst flóknara og erfiðara kannski
að tala nýja komast. En það verður mjög fróðlegt að sjá hvort að Katrín Jakobsdóttir reynir að þróa mál í þessa átt núna á vorinu. Ólafur telur ekki að klausturmálið muni hafa áhrif á þingstörfin sjálf, en fróðlegt verði að fylgjast með því hvort þeir þingmenn sem eru í leyfi komi tilbaka eða hætti á þingi. Og jafnframt verður mjög fróðlegt að fylgjast með fylgistrógun miðflokksins og flokksfólksins í framhaldinu þó að hvort þeir rétti sér við eða miðflokkurinn rétti sér við þó að auðvitað séu kannanir og miðju kjörtímabili léleg forspá kosningar eftir 2-3 ár. Og til útlanda harðir bardagar hafa staðið yfir í austurhluta Sýrlands sem eitt af síðustu vígjum hryðjuverkasamtakan sem kenna sig við Íslamskt ríki. Bandarískir hermenn berjast þar með Kúrdum á sama tíma og ráðamenn vestanhafs hafa lýst yfir sigri á samtökunum. Þetta í bænum Ash-Shafa nálagt landamærum Íraks þar sem hersveitir Kúrda og bandarískir liðsmenn þeirra hafa undanfarnar vikur átt í hörðum átökum við liðsmenn Íslamska ríkisins 2000 þeirra að því talið er. Þessu er lýst sem árás á eitt af síðustu vígjum Íslamska ríkisins í Sýrlandi. Wallah wal wada tamam barh bel el fitna wa khadna manatiq and ghous as-susa taban taqalum wa rifaqna bil tariq. Þúsundir óbreyttra borgara hafa flúið átökin að undanförnum og reyndar fjöldi liðsmanna Íslamska ríkisins einnig. Bardaginn er þó hvergi nærri yfirstaðinn. Tveir bandarískir hermenn og tveir aðrir bandaríkjamenn féllu í sjálfsmorðsprengju árás fyrri vikunni. Árás sem Íslamska ríkið lýsti á hendur sér. Ráðamenn vestanhafs hafa hins vegar lýsti við nánast fullnaða sigri og hyggjast draga bandarískt herlið frá Sýrlandi. Thanks to the leadership of this commander in chief and the courage and sacrifice of our armed forces. We're now actually able to begin to hand off the fight against ISIS in Syria to our coalition partners, and we are bringing our troops home. The caliphate has crumbled, and ISIS has been defeated. Á sama tíma heldur fjölþjóðalið undir forystu Bandaríkjanna áfram að gera harðar loftárásir á þetta svæði, næstum 600 síðan áramót. يعني هي ممكن ما تقول يعني عم تعطيني ايد كبير بهالمعركه اللي عم نمشي فيها يعني قواتها على البر عم يشتغل مظبوط Eftirlit Fiskistofu með vigtun og brottkast er óviðunandi og ekki í samræmi við lög. Þetta er niðurstaða Ríkisendurskoðunar. Stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis fjallaði skýrsluna í dag sem var unnin að beiðni þingsins eftir að Kveikur fjallaði umfangsmikið brottkast og framhjálendun veturinn 2017. Ríkisendurskoðun metur það svo að stjórnvöld verði að grípa inn í, annars verði eftirlit með samþjöppun aflaheimilda og nýtingu auðlinda hafsins áfram veikburða, óskilvirt og ekki í samræmi við forsendur og ákvarðanir Alþingis. En það verður fjallað nánar þessa skýrslu í fréttum okkar klukkan 10 í kvöld. Nýju mannsfengur ríkisborgararétt í Danmörku í dag við hátíðir að athöfn sem vakið hefur athygli út fyrir landsteinana. Nýleg lög gera það að skilir því að henni nýju Danir taki höndin á embættismanni. Det er jo en helt særlig dag í dag. Inger Støjberg, ráðherra innflytjendamála í Danmörku, stóð í brúnni í dag þegar að nýju manns fengu formlega danskan ríkisborgararétt. Athöfnin er svo fyrsta eftir umdeilda lagabreytingu sem gerð var í fyrra en tók í gildi 1. janúar. Samkvæmt nýju lögunum þurfa hinni nýju ríkisborgarar að taka í höndina á ráðherra, borgarstjóra eða hverjum þeim embættismanni sem sér hina formlegu athöfn. Bannað er að klæðast hönskum meðan á handabandinu stendur. Hinn nýja tilhögun hefur mælst misvel fyrir. Þannig hafa nokkrir borgar og bæjarstjórar sem starf síns vegna gætu þurft að standa fyrir þessum athöfnum mótmælt lögunum sem er efast að gera innflytjendur að betri dönum. Det er jo ikke en handling, vi har bedt om at få. Aðrir sem gagnrýnt hafa fyrirkomulagið segja því fyrst og fremst beint gegn ákveðnum trúabrögðum þar sem snerting ókunnugs fólks af gagnstæðu kyni sé illa liðin. Þau sem fyrir lagabreytingunni töluðu sögðu hins vegar að treysti fólks er ekki til að taka í höndina á öðrum, eigi það lítið erindi í danskt samfélag. Með því kan ég også ønske jer alle sammen et stort tillykke með að I er blevet danske statsborgere. Rétt tæpir fjórðungu framhaldsskólanema nota rafrettur daglega samkvæmt nýrri rannsókn. Yfirlæknir og bráða til Landspítalans telur að það sem hafi áhennist í herferð gegn tóbaksreykingum hafi tapast. Dæmi séu að ung börn hafi drukkið veipvökva. 23% framhaldsskólanema nota rafrettur daglega samkvæmt nýrri rannsókn á vegum rannsóknar og greiningar. Þeim hefur fjölgað töluvert frá árinu 2016 en þá voru það 10%. 8% veipa en hafa aldrei reykt.
Þeim hefur líka fjölgað frá 2016, en þá voru það 3%. 4% framhaldsskólanema reykja sígarettur daglega. Yfirlæknir á bráðadeild Landspítalans segir að við höfum sofið á verðinum. Því yngri sem börn eru þegar þau áneytast rafrettum, því meiri eru áhrifin. Við sjáum einstaka sinnum breytingar á lungum eftir veipnotkun og sem lýsa sér þá í dreifðri bólgu öll lungun sem er svolítið öðruvísi heldur en það sem sést við reykingar. Þetta er engu að síður mjög hættulegar breytingar sem geta leitt til alvarlegra langvinna lungnasjúkdóma. Það er rosalegt áhyggjuefni að allur sá mikli og góði ávinningu sem varð í að minnka notkun nikótíns með notkun sígaretta er í raun og veru tapaður á fáeinum árum. Þessu til viðbótar þá höfum við áhyggjur af því að þetta geti verið leið sumra einstaklinga inn í það að fara að nota fíknefni. Við vitum til þess að stundum er blandað hassolju í veipvökvann og þannig er fólk að neyta kannabis jafnvel fyrir framan fólk sem að grunar ekki neitt. Jón Magnús segir jafnframt að eitur áhrif veipvökvans á lítil börn séu mikið áhyggjuefni. Það er oft góð lykt af þessum vökva og lítil börn geta drukkið hann fyrir slysni og fyrir lítil börn getur það verið lífshættulegt. Það hefur komið fyrir erlendis. Við höfum ekki séð svo alvarlega á eitranir hér á Íslandi en við höfum séð eitranatilfelli hér sem hafa komið upp með þessum hætti. Viðar Jensson, þú ert verkefnastjóri tóbaksvarna hjá embætti landlæknis. Getur þú sagt okkur hver er munurinn á notkun ungmenna og fullorðina? Notkun á rafrettum hjá fullorðnum byrjaði að aukast í kringum 2015 og hefur verið að aukast síðan og mælist núna 4-5% dagleg notkun, en við erum hætt að mæla aukningu. Já. Og en við sjáum þessa miklu aukningu á meðal ungmenna, bæði í framhaldsskóla og grunnskóla. En hvað er verið að gera til þess að hafa áhrif á þetta? Já, við erum að fá ný lög rafrettur sem taka gildi 1. mars. Mm-hmm. Þar verður í fyrsta leið bannað að selja ungmennum bæði tækin og áfyllingarefnin. Og í öðru lagi verður bannað að nota rafrettur í öllu umhverfi ungmenna. Það er að segja grunn og framhaldsskólum í öllu íþrótta og tómstundastarfi. Og það er bara mjög mikilvægt að það verði virt og allir taki höndu saman að fylgja þeim lögum eftir að föstu. Og er það nóg sem við erum að gera, sem er verið að gera? Við þurfum bara að mæla og fylgjast með og hérna safna gögnum til þess að nota bæði í stefnumótun og aðgerðir. Viðar Jensson, verkefnisstjóri tóbaksvarna hjá embætti landlæknis, takk kærlega fyrir að útskýra þetta fyrir okkur. Og við snúum okkur á öðrum fréttum. Tjónið sem snjóflóð olli á skíðasvæðinu í Oddsskarði reyndist meira en talið var í fyrstum. Viðgerð á barnalyftunni lokið og verður svæðið opnað helgina. Þegar okkur ber að garði er verið að skrapa saman snjó og ýta honum undir barnalyftuna. Það var einmitt þar sem snjóflóðið féll í óveðri snemma í desember. Þá var svæðið lokað. Og kom smá skvetta hérna fram af klettanum hérna fyrir ofan okkur og tók hér að fór akkvart á lyftuhúsið og tók það með sér og hérna einhverja 70-80 metra inn í brekku og allt sem í því var, öll boxina og lyftuna, allar höldurnar voru inn í húsinu og allt stubbaskóla dótið og húsið var troffullt sko, þannig að það er búið að leita mikið. Ég held að sé heil nánast allt fundið. Nýjum skúr var komið fyrir. Þar er allur stjórnbúnaður fyrir lyftu og lýsingu, en þegar kom að því að tengja við kaplana sem slitnuðu úr gamla skúrnum, vandaðist málið. Við heldum fyrst að kaplanar eru slitnað niður úr töflunni og sloppið með það, en hérna síðan reyndist þeir hafa slitnað þar sem kom upp úr jörð líka eitthvað. Og eins lýsingastrengur næstaðin lyftuna, og hann er einhvers stað slitinn og nýjörð hérna, undir yfirborði jarðar. Við þurfum að koma nýja streng í það. Lyftan fór í gangi gær og þá voru náðu menn að klára þessi rammans vandamál og það er verið að hengja á hann í dag og stefnum því að opna núna helgina aða lyftuna og byrjendalyftuna. Þá sé nú mjög tæft á snjó hér en eðri hluta svæðisins. Rúrik Gíslason og heimsmeistaramótið í knattspyrnu meðal þeirra orða sem voru vinsælust á leitarvélinni Google hér á landi í fyrra. Starfsmaður Google í Danmörku segir að leitendur verði sífellt kröfuharðar í leitsinni á netinu.
Á listum yfir vinsælustu leitarorðin sem flett var upp á leitarvélinni Google hér á landi á síðasta ári kennir ýmissa grasa. Det skal forstås som de søgninger, som er vokset mest i 2018 i forhold til årene før. Það kemur líklega fáum á óvart að vinsælasta leitarorðið hér á landi í fyrra var heimsmeistaramóti í knattspyrnu. Í öðru sæti nafn sænska plötusnúðurins og tónlistamannsins Avicii sem lést í fyrra. Í þriðja sæti voru svo leitarorðin Lof mér að falla, en samnefnd kvikmynd var frumsýnd í fyrra. Vi kan se nogle ting som går igen fra land til land. For eksempel verdensmesterskaberne i fodbold har været kæmpestort på Island og kæmpestort i de andre nordiske lande. Det man kan se på forskellen måske er for eksempel Ulrik Gislason, som er en af de mest populære personer på Island via Google-søgningerne. Han har dog ikke været lige så stor i de andre lande. Já, knattspyrnumaðurinn Rúrik Gíslason var sá Íslendingur sem flestir flettu upp á Google hér á landi á síðasta ári. Í öðru sæti var Björn Bragi Arnarsson og í því þriðja Gunnar Nelson. Í fjórða og fymta sæti voru nöfn bræðrana Ragnars og Vals Líðssona. Á listanum yfir leitarorð Íslendinga vekur athygli að talsverð eftirspurn er eftir aðstoð við orðaspilið skrafl. Jesper segir notkun fólks á leitarvélinni breytast í árunar ás. Exempelvis så blir folk mere krævende. Altså når vi spørger om noget, så vil vi have svar her og nu. Og det svar, det skal passe til den situation, som vi står i lige nu. Så hvis vi søger på, hvordan er vejret, jamen, så forventer vi, at vi får svar på lige præcis, hvordan vejret er det sted, vi står nu. Á tímum falsfrétta og duldra auglýsinga er það eilíft markmið starfsfólk Google að leita niðurstöður síu sem áreiðanlegastar. Vi foretager omkring 2400 små ændringer af algoritmen hver eneste år, og det er cirka 7 gange om dagen. Så den kan hele tiden blive bedre. Den er ikke perfekt, men vi forsøger hele tiden at gøre den bedre. Og þá það veðrið á morgun útlit fyrir austlæga átt víða 5-13 metra en hvassara sumstaðar við suður og austurströndina, skýjað með köflum og víða lítilsháttar úrkoma. Hiti og yfir frostmarki við suður og vesturströndina eða frost á norðanverðu landinu. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttum og við ætlum núna að sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum hér rétt handan við hornið. Ísland komst í kvöld í milliriðla heimsmeistaramóts karla í handbolta eftir sigur á Makedóníu í hreinum úrslitaleik liðana í München í kvöld. Björgvin Páll Gústafsson varði 13 skot í marki Íslands og Arnór Þór Gunnarsson skoraði 10 mörk í glæstum sigri Íslands. Patrikur Jóhannesson náði hins vegar ekki að koma Austurríki í milliriðla og Aron Kristjánsson hafði betur gegn Degi Sigurðssyni í uppgjöri botnliðana í B-riðli. Og þá það helstu fréttir kvöldsins. Sindri Þór Stefánsson var í dag dæmdur í 4.5 árs fangelsi fyrir aðild að gagnaversmálinu. Dómurinn segir að Sindri hafi verið höfuðpaurinn og brotin stórfelld. Alls voru 7 sakfældir. Ákvörðun sjávarútvegsráðherra hvort haldið verði áfram hvalveiðum eða ekki mun byggja á nýrri skýrslu Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands hvalveiðar. Forstjóri Hvals HF fagnar niðurstöðum skýrslunnar. Þau sem fór ríkisborgararétt í Danmörku þurfa nú að taka í höndin á embættismanni þegar þau veita réttindum viðtökum. Reglubreytingin hefur verið gagnrýnd og sögð til höfuðs fólki af ólíkum trúarbrögðum. Heimsmeistaramótið í knattspyrnu Lof mér að falla og Rúrik Gíslason eru meðal þeirra leitarorða sem voru vinsælust á leitarvélinni Google hér á landi í fyrra. Þá var þessum fréttatíma lokið. Íþróttir, veður og Kastljós eru næsta dagskrá og fréttir verða næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er alltaf uppfærður. Við ætlum að segja þetta gott að sinni og óskum íslenska handboltalandsliðinu til hamingju með að vera komið áfram á HM í Þýskalandi. Verðið sæl.